taklai bisi belai kheno juda kuk mampli kasai phaikya abahaino belbari gami o hostel kaisa tongjajao belai kheno naithotok obahaino joto swrwngnai ni phwrwngnai rok jotono khatunglaijak kwchangni boya sipsari phaijak obahaino taklaini bisi belai kheno hohom totok nukjagui phaikya obahaino koktoma o saimangkha hengra boarding boys hostel belai kheno ah jagao khatunglaijak ma Saraswati mwtaino jotono khatungui khulumlaijak abahaino mwchang Gangacharan Deborma kok sai khwnarkha hengra boarding ni incharge belai hambai norok no tirite haijora kahamo tai ani chikon tete hengra boarding house no rwktharwi ma Saraswati ni o sal kwtharo haimani bagui norokno hambai ni logiwo joto nugui tongnai nai tongmai tei ani kok no khlai tongnai lukurok no bo belai tini o sal sal ni bisingti jotono hambai logiwo ani student jokno bahaino bisi bosok lengkha nini o hostel o jekai sini hostel to hengra boarding house to thangnai 2011 bisimsim chengjakmani bisi brom no thang to Saraswati matai hingke palai bisi brom no thang khlai taklai baike romina di 2011 ni simi taklai 24 sangkang ke ba prai no 11 12 13 14 16 17 18 19 20 21 22 23 24 14 বছর রানি 14 বছর চলি দং যেও 14 বছর যে পূজা খাইতে নিব কোনো নিনি যাহাতে হোস্টেলনি তরফতে কোনো কেবিন বা মনোজাক পূজা খাইতেনি তো হোস্টেলনি বিসিনি কোনো কেবিন মং তামকে সাসাইসি ফাইমা হাইকে নবা আগে সেকাংবা পয়লানি পূজা রগস মানে পয়লা কে haino जों simi student bai ang sak tini hai jarao pojari ngai nai mane je pari tei pojari ngai nai जों agi matai khlai